Au mont de Morigia marche la caravane. Abraham, l'avant-veille, avait pris ses chemins. Quelques fagots étaient liés au dos d'un âne. Vers le fait sacré, vierge de pas humain, père, prêtre, bourreau, faisant son triple office, il s'avançait le glaive et la torche en sa main. De la mort maternelle craignant quelque artifice, il avait dérobé son dessein à Sarah. Isaac seul devait l'aider au sacrifice. Quand, au 3e jour, l'aube les éclaira, « Père, lui dit l'enfant, où donc est la victime ?»« L'Éternel, répondit le père, il pourvoira. » Les esclaves muets, comme ceux qu'on opprime, avec le vague instinct des animaux des bois, flairaient l'odeur du sang et pressentaient le crime. Et lequel d'entre eux tous eût élevé la voix devant le patriarche, absolu sous la tente, plus qu'en leur grand palais ne le sont tous les rois. Chacun donc, haletant dans l'horreur de l'attente, le regardait d'en bas gravir l'âpre sommet, formidable, tout blanc sous la nuit éclatante, et suivi pas à pas par le fils qu'il aimait, comme le vieux lion par la jeune gazelle, la torche dans les airs crépitait et fumait. Élohim, ô vengeur, pour preuve de mon zèle, que te faut-il de plus que mon sang et ma chair? Ta main broie en passant le coupable sous elle. C'est lâche à filer à l'aveuglant éclair. Au moins laisseras-tu s'en aller ton esclave, s'il se rejette au prix de son bien le plus cher. Il n'est honte ou péché que le sang pur ne lave. L'holocauste d'Abel est d'un cœur innocent, autre est le mien, la faute étant autrement grave. Or, sous ses pieds plus lourds, le chemin plus glissant, obligeait Abraham à ralentir sa marche. Il comptait tous les coups de son cœur frémissant. Comme autant de terreurs où Noé bâtit l'arche, le ciel pesait ainsi qu'une voûte d'airain sur le front anxieux du pâle patriarche. Et quand il se tournait à l'horizon serein, il croyait voir debout la fatalité sombre qui le poussait au but de son doigt souverain. Isaac souriant pensait au bois plein d'ombre, où sa mère priait, l'œil au ciel attaché, pour que les voyageurs revinssent sans encombre. Abraham, cependant, avait tout dépêché. L'autel était dressé, la flamme toute prête, et l'enfant bien lié sur les fagots couchés. Nul n'abordait jamais cette haute retraite. Ils étaient seuls. Pourtant, lorsque du glaive armé, il étendit le bras, une voix dit « Arrête !» Qui donc avait parlé dans ce désert fermé? Quel invisible main le tenait par derrière? Quel ange du Très-Haut l'avait soudain nommé? Et dans sa conscience avait redit « Ariel !» Quand d'un coup d'œil stupide il avait embrassé tout l'ensemble de sa vision meurtrière. « Éternel, ton salut sur mon âme a passé. J'ai fléchi les genoux devant ta face auguste. J'ai vu ta vérité. Pardonne à l'insensé, car ton nom est amour, ô Dieu saint, ô Dieu juste. »